Aha mukoro ogu, Kanso Mandela yaagambira abantu obuheereza oburi omu kitongore eki arikugira ngu nibatunguura eby'obwegyese, entaranta, eby'obuhangwa, obuhingi n'oburiisa hamwe n'eby'amagara kandi ngu buri gomborora eshemereire kuba eine omuntu omu kitongore eki. Buri gomborora eri omuri Kiruhura egire ba representatives nari ba coordinators 12 omu by'obwegyese, ebya service delivery nari eby'okuheereza abantu, works, eby'emikorere, arts, talent na culture nka omwishiki waaba noyeshongora aha. N'ebya health nari eby'amagara. Beitu ori dayirekita w'ekibiina ekyo, Jotham Taremwa, asiimirwe munonga okuguma naamanya abantu ba Kiruhura kandi akabashakira n'obuheereza burungi bwa boona. Buri gomborora neyetenga eki. Buri gomborora neyetenga ngu egire omuntu orikureeta abantu bishatu akabaha kyamushana, akabanywisa otwizi bakaganiiriraho ebyabo. Kwonka buri 31 ekya buri mwaka, twija aha kukora puroguraamu za Kanyaryeru, Nyenda kusiima Jothamu, hati eri izooba waakiiha ahari Kanyaryeru waakita ahari Nyabushozi yoona. Ogu agumiizemu yaasiima mukuru w'eihanga Yoweri Kaguta Museveni okukora omurimo gw'amaani omu ihanga obwo harimu n'obusingye. Purezidenti niinyenda kumusiima munonga munonga, ebi byona nibibaho ebi byona nibibaho ahabwa Purezidenti Yoweri Museveni Kaguta. Abe nahanga ensi akagira ngu reka habeho kanyerere uko bagitonzire 97 yakuririrwa parliament egi niyo egi niyo ekirakuretingirwe parliament bagira ngu kabantu batureho aho nabo turi eshagama bushagama eyakamukire Luweero tukihinduka abantu itwe ebyafaayo bituri aha mugongo. Nyenda akaruru ka NRM, nyenda akaruru ka Yoweri Museveni. Ebindi Taremwa ogu tinkuza kwongyera. Aka Museveni mwakampa? Bakakuha. Abantu batari bamwe na bamwe boorekire obusaasi bwabo ahabw'obwebembezi kucumbagira, obushuma bukeeyongyera omu disiturikiti hamwe n'okwerarikirira kw'amagara g'abantu. Omu kasheeshe baiba entananka, omu kasheeshe baiba embuzi, omu kasheeshe bazibaagira aho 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 aho. Buri omwe ategyereza eizooba eri baraamwibe kandi rihikiirira bamwiba. Can you imagine? Titweniga nitwenda omuntu orikutwebembera kandi orikutubaasa kugira ngu buri omwe namanya nabaasa Nyabushozi. Hati ekyo hati ekyo eki ekintu kirimu entaaniso abantu bataaha batarikukimanya ti buri omwe weena ngu nabaasa Nyabushozi. Ori mukuru w'ekitongore kya Kiruhura Development Agenda, Jotham Taremwa, ashoboororeire abantu ku kiri kirungi omwebembezi kushutama na bagyenzi be kumanya n'okwetegyereza enshonga z'abantu b'ahansi oku bashemereire kuzikora. Abeebembezi. Tugume tugire obwire nk'obu nk'abeebembezi ba Nyabushozi kuruga aha LC1 kuza kuta aha LC5 tugire ahu twateerana tugambe aha bizibu bya Nyabushozi tubirondere omubazi. Jotham Taremwa ashabire abateezi b'akaruuru kuteera akaruuru karungi katarimu ntaro kandi kureetaho Nyabushozi ensya. Hatabamu okujumiirana. Obururu bw'enkumi ibiri abiri na gumwe bukaba habamu ebijumo bingi bibi. N'omu mutima gwangye naahurira naashwara naareeba twashwaza Purezidenti Museveni. Tuze omu ishaza rye tukakoreramu ebintu birikushabikirwa. So mugyende mukore obururu oburungi. Gashakwa Canary Mensah ahabwa Sky TV ag'enshonga omuri Kiruhura.